أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد عليهم السلام، فيما أسروا وما أعلنوا، وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، وأصحابه الأخيار غر الميامين. أما بعد. Kwezi wajamalifu wa Komori. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wajamalifu, hama ndi heli ikao si udja pvanu rirongowa wakati rahundra ye bahati, ranikiwa ye fursa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si udja pvanu ritowa baadhwi za afkar, ikao ze afkari izo, ketsuka izo ndi za jimlisa harumwa ze akili zaho wa Komori, sha inu bahati ikao mndru ahundru ili yarongowe. Neka mndru ndo rongowa ngapvo warongowao, ngapvo wakomanteo, mndru ngudjo djuwa hamba ukana e fikira iyo, iyo tsi ndjema, e fikira iyo ketsi mwafaka. Hasibabu hindrini? Ngam amini ukana mimi tsi maasum, yaani mi tsi mtrume, wala mi tsi malaika, sha mi mwanadamu. E makalima hangu nidjo ukaya ngamyatowo harimwa o mwili wahangu dja harumwa e hanywa, lazima hwenda pvwakaye makosa yahayo, pvwakaye o wema wahayo, bila shaka. Apvo wajamalifu, tsirenge fursa inu ndje nitowe baadhwi za afkari ikao nde heli ze ndrongoo zidjiriyo pvanu apvaha rizambao, hauka ngapvo uwade. Uwade wo ngo Komori ukaziwa dzina liparwao siasa. Neka mndru ndo tunda uwade uwo, riparisa ukana la untsi ndo uwade uparwao siasa. Hauka uwade uparwao siasa, wona hindru shambwao hudud, limite. No uwade wa siasa ulo Komori, wakazi wa siasa kotsina hudud, kotsina limite. Aonesa ukana siasa inu tsi lazima wandru wontsi pia wende haukaya fikira ndzima. Neka wandru kwatsi fikira ndzima, yo tsi sharti o wandru walo harumwa o uongozi wakadamize o wanadamu ba kwatsi fikira ndzima. Ketsi lazima o wandru walo harumwa eyezi wauwe wandru wafe, ba o wandru wanu kwatsi fikira ndzima onasi. Ketsina muhimu watriye wandru harumwa complot shihwi na djana ili wapvire ze ndziya zila wandzo wapvire. Mibambandrano ya kisiasa ketsu maanisha mibambandrano ya kimahode na udeza. Yapvo eka risa ridja ya ridja riparisa ukana e siasa ilo Komori, madezano, Na uroha hata harumwa ze limite za kifikra na mremano. Fikra, wandru ngwandjilianao nguoni wakati iyo tsi siasa. Izo nkalizi. Sha opposition wa djamalifu wa Komori. Opposition inu kedjambilwa ioppose wandru walo harimwa uongozi, hata ntsihu wadjo wa trouble wamenye zila wandzo wafanye, hata ntsihu eturu yahawo idjo hudja, wabuhe opposition ya saya, idje itrouble wala izo wandzo wafanye. Kedjambwe heli. Heli raona harimwa ze ntsi razunguliya. Opposition wo nge pvala, katsi pvala yareme ndjema na mbi. Nge pvala yareme kotsi heze ndjema yambe zidisha yapvo. Ba ngarudjo henda dju. Pvahe ola yambe ukana he wala yapvo mzidisho. Ba ngedjo ukana faida he raiya. Ye wona ye ulo harumwa yezi. Ngusiso dzaha ngumenyo, reka ngupvendzo, reka katsupvendza. Sha yadjuse ledji. Ola opposant ulo pvondze mwe yezi. Na opposant ikao ngudjo ka harumwa le djumba la mawakala. Yarekiyo yambe ukana tsi djau. Ye fikra mwaidunga bo yezi, iyo ngendo yangamize ye raiya mkomori. Na rifanye namna djau baada karitsushinda rawasaidiya rasi rakaya ranyi mliyo. Sha na rifanye namna ikao, kana ukoza zaidi ha ukana ye raiya katsuhundra msaada nasi, sha si nde rihundrao msaada nao. Pvahe ola ulo harimwa yezi yamba he wala, yapvo inu fikira ndjema. Yo nde heli rafikiri opposition. Yo kiri ukana ye opposition wiyo, iparo opposition. Yo tsi ya kweli hama nde heli mimi ni atakidiyo. Sha ketsumaanisha ya ukana ngapvadjoka udja pvarohe mndru hondani yahe yezi, yarenge mndru hama Ali Mhadji, yambe uka we puruku. Naam. Kalima ndiyo, mndru ngudjo djo amba ukana, sha pvala trenda amba mi mbwa. Ukiri. Kena ukiri, bo yezi, baishe ngamwitakidi uka Ali Mhadji ye mrumishi wahe yezi ya Azali hata leo. Sha e mastehi ya kibinadamu ya ukana, ndje nambe uka bo Ali Mha, wende watrende, wavuriza dosari wontsi. Ho assemblée, zila ndrongo ikao hazifanya, wandru waziono, ndja mkaza ndrabo. Tsamba eza kweli. Ntsina udjo hwamba ndrongo ikao kazitsina stishada. Tsi démontrer ukana ngamtuhumu ka Ali Mhadji na kalihila hata leo wala wandru wa Azali, hasibabu tsimonesani dalili. Ali Mhadji nde yaka secrétaire général wahe CRC. Karihila ndo mwana Kambwa, ndo hali kadhalika. Wandru wao kwatsumwambiyani ze secret wazifanya hata wawaswilishe ntsi la. Yapvo iyo ndayila iko hamba uka tsi pviri harimwa hindru shambwao logique, al-mantiq. Pvatsina ukana, tsimpvuwa shishiyo, hau tsimpvuwa nyile, hahumnika Ali Mhadji mastehi yahahe yamstahiki. Haukana Ali Mhadji ngustahiki yastehilwa. Yawe mwananyanyi, mwana hanyu, mumtsudje bo Idarusi Zuki wangu. Eulelo daba, yeka lirongoza. Ngapvo wandru wadjoshinda wadjuhe, wadjibu Ali Mhadji. Sha kwadja mdjibu. Entsi huyamba ukana, Azali ngena madhambi mendji. Sha ye hakika, karitsuhutadjia. Karitsuhutadjia mbambandrano wa kifikira harimwa edola yahatru, yahe ulo ne madhambi ye mendji, ne mashashi, ne zeme zindji, ne zishashi. Izo rihutadjiao ha Ali Mhadji nde akili yahahe no uwezo wahahe. Yarumishihe dola yahahe, yarumishihe maraiya wahahe. Izo rihutadjiyao na Azali, nde akili yahahe no uwezo wahahe, yarumishihe maraiya, yarumishihe no uwezo wahahe ili yarende mkomori zema. Tsi djau. Azali hadja, pvwaulwa wa mwananyasi uparo hama dagazo Ikoni. Kapvatsi mahakama. Yapvo efasira yapvo iyo yezi djipvendzeleyao. Sha itso upvendzelea o ujimla waho wanadamu kamili. Azali hadja, wadja wandru wa Azali wao wafanya complot wende waunguwa Ali Radjabu muhono. Mengoni mwa ze dalili uka opposition inu ya ndrabo, tsi démontrer ze ndrongoo piya kwadja paro renga zila na kauzamba, ikao zikana ushahidi. Hosoni mwe waziri wa ze habari za ndani, hosoni mwe directeur wa heji, hosoni mwa fulani, wakaudjuwa ze ndrongoo katsa zinu ngazendao sha wabuliya wandru wende waungulo muhono. Yo nde dalili ya uka wo ndo wazipanga. Ye opposition iyo kedja paro renga ze ndrongoo wenda wazire mala tabuni, o mahakama wambe na muhentsi ze ndrabo, o wandru wanu na waparwa ba hata wadjodjirishe trendwa watolwa ushahidi. Kamdjaona. Wabihwa kumbi, e mavoka watrawa. Yapvo, pvwadja pvwaungulwa wandru emihono, heze complot. Ili wafungwa wandru. Pvwadja pvwafanyiwa dégâts Mtsamdu, ili Salami yafungwa. Pvwadja pvwaulwa wa Faiswali, Mutwi, na Tsidji Salimu, kapvatsi mahakama. Yapvo harumwa le funvu lilo, na mfanye mabare, na mlipvo wandru haina baishe ntso hararu. Sha mbi, bo yezi zo ubaki mbi ila yaumul qiyama. Ndjema, zo ubaki ndjema hata qiyama. Mfanya ze mbi zinu. Kamdjafanya ze mbi zinu. Sha narione mahakama yahonesa o ukweli. Waheze dégâts zapvira izo piya wenda hata entsi wila Sambi yandzo yapve ho assemblée le gari la Dhul Kemali lenda latwao mndro. Le gari la Fuadi Gulamu latwao mndro. Ye trésor yatwao mndro. Kapvatsi hata raiya yahusuyana neze ndrongoo izo udjuwo, ezinu zalisadje, ezihisadje. Yapvo efasira yapvo inu sirikali ikao washindwa. Eka tsi ndanyi, sha ze ndrongoo zila zifanyiha kweli. Ngapvo zila radjuwa uka linu kumbi, hama ndo muhono wa Ali Radjabu. Yo ridjuwa uka ula mpango wahe yezi. Kwatsura hora hitswa, ili wawaswili. Iyo, namna ya dzina liparwao criminalité. Al-adawa. Wadui, ndo ufanyihao yapvo, sha iyo tsi politique. Sha uwo, tsi ubinadamu, sha ketsuonesa uka, eka nganyi maadui, apvo nge bidiyo hunu, wandru wadjuhe na wadui. Apvo wakati iyo kapvatsi wovonesa mnyawe. Za bari hindri ndjwamba ukana, wakati iyo kapvatsi wovonesa mnyawe. Haukana, o wandru wanu, wamba ngwaremao. Wanu wandru ikao, wakaya djana warihitswa tsena. Wanu wandru wa Sambi, wakaona Sambi yo wakati wa Kombo, warihitswa tsena. Sho wandru wao leo, ndo waremao omulwawa wa Gazo, ndo waremao omulwawa wa Salimu, waremao omulwawa wa Mutwi, Faiswali, ne. Ani, ndrongoo zindji. Ndawala wao. Wadiwaza uka le dhambi lao nilo. Sha, ngetsaho wadje tartibu za ubadilisha afkari ili rikaye wanadamu wa mastehi. Handani. Ukaya, mndru udjuwa uka mdjufumu wo, hadja hapvono. Mndru eka nge mdjufumu wo yetsi tso continuer udjufumu hata hisa yo ukiri ka mndru adungwa na matwibabu, mndru yapvone. Yapvo eka rika wadjufumu wo, sha nge bidi yo ripvone, hauka kapvatsi tartibu ridjoka upvira, ribadili, eka karidja djiredjeza dingoni pvanu, apvo ilo dzaha, na le dzaha ilo kalina kauzimwa ni dzaha. Apvo ngetsaho redjei dingoni haraka. Hauka ile dalao tsimwambiyani ndo uchanger système. Ze Sambi, ze Mwinyi Baraka, ze Azali, wandru wao piya. Riwa rende zema. Wake wandru ma sérieux, sha pvawo, eka wadja waono e mashababi wa pvaha, e taratibu wahaoniyo, taratibu ikao kwatsuyelewa, ngwadjo udjona uka pvanu keri sisi hana wanu wa uka, eka sisi ritsona dega, sha ngasina dega za iduku, wala reza iduku, reza upvenu hangwaonizo, yapvo risa risingamane. Apvo wakati yo kapvatsi wo pvonese mwananya. Tsiono mna idjana, yadja yaka utraiter Ali Mhadji, ukana Ali Mhadji, ngera dhinambe le kalima, mbaye puru. Andjuzi tsika urongowa pvanu. Tsimnike mastehi yahahe haukaya ngustahiki mastehi. Bo wa Hambu, khaswatan. Ali Mhadji ngustahiki mastehi. Pvale ka mndru ngurongoa kisiasa, yo kisiasa. Sha eka mndru ngurongoa pvondze mwahe siasa, apvo mndru hesa nge ndani yahe mila. Apvo tsilawana mbe hindri. Ntsu amini uka siasa, ndizo Ali Mhadji zuki wangu mheshimiwa, yamba juzi, uka Azali yena madhambi mendji, ila tsi siasa. Na Azali yena madhambi mendji na ngufanyo dhambi pvala ya utowa Azali harimwa usilamu. Iyo tsi siasa. Oke Mkomori nguhutadjiwe fikira yahaho, urenge ze ntsi bo Ali Mhadji. Nguhutadjiwe fikira yaho bo Azali, urenge ze ntsi, sha katsuhutadjia ubomowe. Idhan, ye mila yahatru irwarilwa. Pvanu mimi eka Ali Mhadji hahimi pvanu apvaha. Hamba pvanu, we mbuzi. Wallahi, ndjadjo mdjibu. Nimdeye. Nambe pvaho we mbe. Ndjadjo djibu. Eka tsiono ela rifuridja. Hahimi hamba uka, bo Musawi, we paha. Ndjadjo mdjibu, nimwambiye uka we puhu. Mahama ngamwelewa, ngamuamini ukana Ali Mhadji ngurumishiho ra karihila harimwa ye système ya Azali. Waipanga, ukeya yandzi Ali Mhadji na karihila. Sha tsika handza niwesheleze ize bo mna idjana mumtsudje, wakaudeya zuki watru. Ali Mhadji. Mimi ntsi fikira ndzima mi naye. Wala ntsi fikira ndzima mi nanyi. Sha eka Ali Mhadji ye daba, kadjadjo fanya hata leo udje ukauhe udo mdeya. Izo zo hambilwa fadhila za mpundra. Amfasiri. Ulaba wa Ali Mhadji, ndo uka karenge mndru mdjuwani, hama Buruhani Hamidu, mwananyanyi, yamsutene yamheza raisi, sho ulaba wahahe, ndapvo yadja yasutene Azali, idarusi yalo yapvo, yarudi yamkaushiya eki système. Mimi tsamba izo niaminiyo, ngamamini ukana Ali Mhadji na karihila, wala ngwarumishiwao ni Azali. Arelewane ndro. Sha tsidja harimwa upande wa hila imani yahanyu mloniyo. Uka nyinyi ngamwonao ukana Jalali Mhadji ngumremoni. Yapvo efasira yapvo, eka kamtsuelewa uka pvanu ze plan zatsongeza ulo yapvo ulawo mba hindru. Ye pa ya mwando, le bwe la saya ya ukaziza lo yapvo, ye uparo Ali Mhadji, leo udja ngomtraité purunku, ngomtraité dada, ngomtraité ukaye kana ankili, ngomtraité ukaye kadjulwa. Odjulwa ye udjulwa uka mi mndru mdima dju ya mahame. Ntsudjuwa, tsidjo mdjuwa Ali Mhadji dje. Nanga mumdjuwo. Na Ali Mhadji, si wa Ngazidja, si wa Komori, rimdjuwa karidja mdjuwa ha réseau. Rimdjuwa Ali Mhadji, hama Ali Mhadji, mwendza uwezo, mwendza umakinifu, mwendza ubinadamu, eka ye na fidjo, eka ye uwana, izo swifa za kibinadamu. Parce que kapvatsi udjufumu wo, hama ndo udjufumu wo ufanyihao harimwa uongozi wa Colonel Azali. Na ndo wakati wafao wandru. Mfanyao hama pvanu yala mapvaha. Wala tsi wandru walona fami. Wala tsi wandru walona wandru wa wahimilia. Sha mdaza, uwo ndo udjufumu wo. Hauka, mndru katsura wanadamu. Mndru katsura Mngu tsena ola yaumba mndru. Mndru katsura ila dini, mndru yamba ngwidungo. Mndru katsura mahakama, yala yambwa yuhukumu, yadhulumiwa, yanike ulona haki, haki ya. Awo ndo udjufumu wo. Sha izo Ali Mhadji yadja yamba ukaya pvanu Azali. Pvanu Azali, ngawena madhambi, yala makosa, yala mndru djo uyarengeza. Pvangu mimi mdjo dja nimwambiye bo Ali Mha, swala Muhamadi, ra Mnyezi Mungu, basi si karitsu hutadjia mdo rambiya madhambi. Karitsu hutadjia mdo rambiya ndrongo za ukana woyi katsi Isilamu, pvala hata makafiri wotsorengeza ze ntsi zahao. Izo tsi ndizo rihutadjiao nawe, bo zuki wa Ali Mhadji. Yo nde hadafu. Ni mlamu mwena be ngaritsaho stratégie na fikira ya uritowa ho ngamani riliyo. Na iyo kayina ukayo ha Azali bahi, haukana dalili Azali harenge maha mitsanu, haranganya ranganya yentsi, yeno wanazidjomba walo naye. Yaani, ndo wanazidjomba, ni ndo wa. Shela mndru atsidjo fikiri isho hidwa, isho tsi hidwa. Baada yapvo, eka kweli ngamopposéwo na mrongowe mrinike fikira mritowe harimwa shehidza rilo harimwa isho. Ba karitsu hutadjia mrambiye madhambi. Basi eka Ali Mhadji hamba uka we mbuzi hau we paha hau we puhu, wallahi shena djo mdjibu. He heli ridjuwa wa Ali Mhadji, uka ye mndru wa buswara, ye mndru wa akili, ye mndru yasoma, ye mndru yatuliya. Kifikira, mndru hama ndami, tsidjo fasiri emo mbuzi hau mbwa, tsidjo dja nitsahe nikentsi nifikiri, eba pvala kahamba mi mbwa hendje, emana Ali Mhadji mndru mwendza akili, haniangaliya parisa, ola mwanadamu. Sha ngapvo taratibu ya ukana ngamwambo mbwa, eba wakandza fasiri ndri. Yapvo efasira yapvo, kadjaka hamba uka inu mbwa irauwawo hau ilo gardien. Nde mahiyo. Ndo urongowa heze nafasi. Iyo nde dalili yonesa uka rawe, razuki wangu Idarusi, Rabelu, kamtsina mdjuwao harimwa e siasa ya Azali yaifanyao. Hauka eka mkana mwaka uzidjuwa, Idarusi mndru yambwa yena malezi, hadjo hupara yahwambiye uka ba ishe hudeziwa daza. Ba ngapvo aya yamba ukana, فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Hadjo hupara ambe udaze, ba wola ulona uadui we naye Mnyezi Mungu amba uka, eka wende hata udjiparisa ukana, baina yahaho na mndru nganyina uadawa, nganyina uadui. Basi mfanye hama mwandzani wa daraja ya juu. Iyo aya. Na lazima ika idja aya na Mnyezi Mungu nde yarongowa iyo yo kairate. Iyo yo hwenda izaya upendo, yo hwenda izaya udzima, yo hwenda izaya unanya. Sha kena ukiri, mndru iwamba ukana, we tsidji chargé de mission wa SG wahe ye gouvernement. Udje udo hundrihana makalima ya utraité mndru. Ukana we purunku. Sho upurunku ndo ndropvo mrelezao. Eba no upurunku wa Ali Mhadji, atsodjo dja afanye plan. Yende hata hasibabu Azali yareme dosari clé ya mndre pvontsi. No Azali yahundre ndziya yahe ndro. Upvaho udje ukentsi yapvo ndro. Idarusi yakentsi yapvo ndro. Belu yakentsi yapvo ndro. Emndru wo nduwo mdjao mdo mtraité heli. Sha pvala izo yahamba kadjamba ndjema. Sha mndru ndo umweshelezeza. Hauka hindri. Pvale sha tsonga. Yambwa wandru waeshelezezane, وذكر, na mweshelezezane. فإن الذكرى, ba hakika hweshelezezana, تنفع المؤمنين. Yo ufaye waamini Mngu. Sha itsi baki yapvo. Ye aya yamba, ye hadithi yamba ukana, كل بني آدم خطاء. Haina mwanadamu ye ufanya kosa. وخير الخطائين, ne wa kheri harimwa wafanya makosa, ndo watsaha tauba. Naritsidje harimwa outsahe tauba. Narangaliye harimwa ele kosa. Haina mwanadamu ye ukoseya. Awe karamba haina mwanadamu ye ukoseya. Apvo Ali Mhadji udjo ukoseya. Yapvo Azali ye udjo ukoseya djeheli yaka e makosa ya Azali yao madziro. E makosa ya Azali, ya Azali hakantsi harimwa shehiri sha uraisi, sha ngudjuo waye waye, ye conscience yahe, nge aminiyo, ukana ngudhulumu Salami. Yeye waye waye ngu amini uka Salami ngudhulumiwa, yaani mndru mbaba wa fami, ulona wana, ulona, ngudjuolo, uka pvanu mdhulumu e bwana ola, haukana haharaja izo ikao, ndizo natsenga rende, nizo. Ntsuvumbuwe za Sambi. Hauka eza Sambi, ngamu amini uka ola tsi ndaye mwili. Ngamu amini uka ngapvo puissance zo pvondze, wamzingamanya Azali hasibabu nde débat ya Sambi ila. Na lazima yaishiliye ze amri yaheze puissance izo. Hauka eka widzi wa passeport na unyanganyadji mali ya daula, hadjo trende yangaliye directeur yaka harimwa e douane, ikao nde waziri waheze habari za ndani, hadjo trende yangaliye Abu Ashirafi, ikao uwo pvahaparihana na maconteneur ya passeport, yala uzihuza, ngapvo zatsabale zaredjeziwa, yende hata hakafungwa, sababu ndizo uwo nde yadjoka trende hafungwa, hadjoka hafungu zuki wangu, mwandzani wangu, Jano, hadjoka hafungu zuki wangu, mwandzani wangu, Abbas El Hadi, hadjoka hafungu Muhammad Audala, hadjoka hafungu Msaidiye, hadjoka hafungu, hauka haina mndru yapvo haparwa hasibabu nde débat yaheze passeport zinu. Awo ngarielewao ukana Azali waye haina yafanyao, mtsirambiye pare na lapitali wahwao. Namrambiye zema zirendwa we raiya, ne zembi ikao zirendwa we raiya kazitsuhundra mahakama hata leo. Bo chargé de mission wa Idarusi, bo zuki wangu, mheshimiwa Idarusi, ngawe ne haki ya ukana le dzina la uheshimiwa, madama ngozingaro place, mansib za uongozi wahe ntsi yahatru, lazima ukene uheshimiwa. Yapvo lazima eka mwambiyo, nihwambiye za kweli, ikao ngazionehao ntsina udja udja pvanu ndje nambe uka, pvanu Idarusi wedjao, pvanu Idarusi wibirali djana, ndjaziona. Idarusi ngawe yapvo, Belu ngawe yapvo, Colonel Azali ngawe yapvo, Kiki ngawe yapvo, Mdobi, Mustadrani, Tsidjido, Almuradi, ndo wandru walo harumwa ezi djaya Ahmada Shafi, ze mwandjiye, nganyi yapvo. Sha pvo mlo yapvo, ngamdjo mweshelezani zila mdjuwao. E izo mdjuwao ndazi, ikawa mdjo zamba, watsina ukatsilire harumwa ndziya ya uka ngamlapvizo, sha ngamdjo mwambiyani ila ndziya ikao ngiyo swahihi. E ndziya ilo swahihi hindri, e pvanu Azali, o hukumu wahaho, O uraisi wahaho. Epvala hokaza wandru ndrabo, wende hata pvongulwa wandru mhono. Na nyi mwedjo ukazi ndrabo, e ila haki. Apvo iyo tsi haki. Eho dja pvaulwa wanazidjana wa Komori ridjidjuwawo, sha ridje rirenge kandani rifanye hama ila nde ka militaire ya Marekani. Ikao wao ndo wendza ulinzi wa daraja ya juu. Ridjihuwe, hasibabu mndru yandjia yarakiyo. Na ritsuamba kweli afanye makosa yayo. Hatake. Epvanu kapvwana udjo udja mahakama, idjuulwa owa mruma, owa rumo wandru wala. Iyo nge bidi yo ifanye. Ewo wana hahe kwatsina haki, wadjuwe mbaba hawo haulwa wadje, ngwaona haki wadjuwe. Hama nda kazo haulwawa, kapvatsi mahakama hata leo ya ufanya hindru shambwao tahqiqat, idjulwa. Ewo wandru wenda wahibe magari la duwani, yaka udja itsongeze Ikoni wandjilwa waulwawa. Ewo wandru wanu, ze aswili zahawo wanu wapvulwa ni ndo? Eho dingoni mwaomba, hata idje itowe mndru eroho yatsuka harimwa ze ndrongo izo yatsuka uzidjuwa, na wasaya walo zidoro. Izo hakika ikao nyinyi wanyi ngamdjuwao uka inu nde kweli. Sha ngarifanyao namna ya ubaza o ukweli. Rike harimwa ze ndrabo ridjo ambilwa uka pvanu inu nde yezi. Yapvo bo, chargé de mission hau bo Idarusi ya uka wende yabidi ni hudjibu. Wazuki wangu Idarusi. Na mkeradhi, mdo somesa wandru adabu, ba esha tsonga. Pvwalo utsovu adabu. Ndapvo kana, zembi mwazirenda zontsi piya mzikausa ngamtsaho ikezi la ndjema. Ngapvo dhuluma pvo hari, ngamkazwawo ndrabo, na pvanu mwerengeza ze ndjema, badi ko yatsudjo mremeyani kotsi. Sha pvanu nyi mwahamba, opposition nyi mwahamba. Parce que mimi ntsu amini uka inu opposition ya kweli. Wanu wandru wa Azali, ngamina shahidi zindji, sha iyo tsi nde sujet ya djana mi pvanu. Ngamina nyi shahidi zindji, nidjo ushinda nionese ukana, zinu, wanu wandru wa Azali ya wahantsi hata ngwahundro mishahara. Sha, esha tsonga ntsu ushinda narongowe. Rantsi no ushahidi yaho mshahara ngolawa odja. Apvo fasira pvwende. Apvo fasira yapvo. Wa djamalifu wa Komori. Mndru djoshinda yende harimwa ze ngayo za Azali. Hauka kapvatsi mndru ushindo hawaza ze ngayo zahahe. Ye marunda yaheze ndrongo izo, idja na marunda hindri? E marunda yaheze ndrongo izo, wala wandru wa hambwani, watso udjuwa ze ntsavuho zitsavuhwao. Wandjiya harumwa zidwa. Yapvo ndapvo wandru warudiya. Wandjiya harumwa menace, wandjiya harumwa usisa Azali haina dakika. Ngasina mezi pvanu. Hasisiwa harumwa Facebook. Yapvo eka wandru kwatsu shinda warambuwa ze ngayo. Yapvo wandru ndo koseya eheli iyo. Apvo wadjamalifu wa Komori. Mndru hama ndawe Idarusi. Para wanazidjomba waho. Waeleze uka pvanu sisi nde ridhulumu wa Komori. Apvo eka Idarusi hamba pvanu sisi nde ridhulumu wa Komori, yapvo rawala. Ani, rawala. Rawo, kiasi ya Idarusi wao, na wala wambao harumwa nde opposant, ondo wadhulumu wa Komori. Hauka opposition, kwatsina namna ya urongowa, itso undjila na nguoni, pvao wanu wamba ngwaone yezi, ngwarudiwo wapvuwa. Wana zitoto wadja warudi watsoza wandru adabu, bimaana, ye Komori isa yangamia, kaitsina faliki. Haukana ngedjo udjuzu mndru hama Djaye, mndru hama Idarusi, mndru hama Belu, yakentsi yaishiliye, mndru ngwambiyo, Ali Mhadji uka we purunku. Ne hambu waishiye. Mwana hawo mhambu wa kimila. Yamba ye purunku ni mna mshondje. Hau mfomana mdji, hau mzuguwa. Ngwamba we, ngwambu heli hila, pvondze mwa siasa, owandru wadaze wadotseha. Yapvo e Komori maudu ngedjo urohora. Ngetsahao wakati, mndru yakentsi yanyamize yadjifikiriye, ede heli no atandi. Parce que, nukwambo, pvanu, kandja ishe iso hamba. Emo ngamdjo udja mwambe tsidjibu, esi hindri. Epvanu apvaha, mwatsu ka, wapvaha narongowe wala waishiye, wadjo ka ufanya. Eka ngotsaho ndo justifier harumwa Wakomori, apvo saula tsa, omu ankili yaho. Hauka wandru ikao, wo ureme Abuja. Koti. Iyo nde twabu yahatru si Wakomori. Ndrongo ya maana wo kwaitsaha, wo handza pvala pvalo. Evo, bwana, lo, lo, sinyo usondro. Oh, adasi, wandru pvalatsa. Azali nge hula. Utso écraser ntsi, wasangwa hunu, watsi ngo écraser maraya, wandru pia warendwa wana zinyambaba. Halafu, ola djuwe, pvanu Ali Mhadji we purunku ishiya. Ali Mhadji nde yafanye stratégie yaheze Azali. Yapvo purunku wa Ali Mhadji, yapvo ulaba wa Ali Mhadji, yapvo ukakadjulwa wa Ali Mhadji. Sabu Ali Mhadji wo nde yatsonga wakantsi yapvo, wakahumdeya leo. Ntsuhamba ze stratégie zahe na Azali ka, wa Azali kana udjo uzamba. Wala kana udjo uhwambiya. Wala pvahi darusi kadjambilwa zo, wala katsuzidjuwa. La. Ngamtsohamba pvala 2016. Ngamtsohamba pvala 2015. Ishatsonga Azali, ne mabwana Azali, no wananya Azali, wakaya pvo pia ze Kamali Sefu. Zuki wangu, Mnyezi Mngu namuhafadhwi. Ze Idarusi zakaya pvo, Mnyezi Mngu namuhafadhwi. Wandru wao wakaya pvo pia, eshatsonga Ali Mhadji, ho shuwani yarengwa, ndapvo kayena ankili. Yapvo kado yasaya, utsidje uhimamba uka wenda baba si Wakomori, e yakauronesa uka Ali Mhadji yena ankili. Azali na Idarusi, hauka waka Idarusi yapvo waka Ali Mhadji, no hatsoamba uka trende bo Ali Mhadji. Yapvo leo, utsidje ngawe harumwa ndjizi ba إن الملك مجذوب. Ufaume unu wo udjadhibisha wandru. Awa pvenge, Ali Mhadji ola tsi mwana mshuwani hama nde heli nahamba, ola mwana wahe Hambu. Ali Mhadji yekadjulwa, sha havotwa député ne Hambu. Yapvo yekadjulwa dje? Hau pvala muhibi ze voti tsena. Awe mndru uwo, kuna kaudjwa udja leo, udje wambe ye purunku. Eka ngotsaho eke Ali Mhadji ye purunku, yapvo purunku yehwelewa na lugha na purunku, yapvo hata ola yakahumtrendeza harimwa o secrétaire général wa CRC, yapvo ye purunku. Haukana purunku, lohwelewa lugha ya purunku. Hau utsidje hurideziza, ze ankili rilo nizo harimwa yentsi, reka ngurumishiho no ha Azali, hauka ngende na Azali. Reka katsurumishiha, sha nge hutadjiyao Ali Mhadji rimstehi, rimnike mastehi yahahe. Eka ngamshindano na Ali Mhadji juzi ritsomwambiya uka bo Zuki pvala hukoseya, hwamba uka Azali ngena madhambi mendji, ila kedjalingana ne akili yahaho, sha baada ye mwanadamu pvala kadjesa yalawa e ankili yalo daba. Pvale ankili ngiyo, sha mwanadamu ye udjo uweza. Yapvo ibaki, epvanu inu nde plan, yafungiana yena Azali wadodeza ne heli inu. Haukana, ngena namna ya uka kana udjwa yambe kweli lazima yapvire harumwa ndrongoo za udéstabiliser na diversion na hindrini. Yo ukiri. Sha rimwambiya uka, lila kosa. Yapvo tsuka hawiso uyingu, hau haro harumwa usilamu. Kena uka pvala pvo yamba, pvanu Azali uro harumwa usilamu, ila kekiri harumwa mwisilamu. Azali hamba لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yapvo kuna udjuwa humkufurisha emndru uwo. Iyo kekiri harumwa usilamu. Iyo kekiri ukufurishe mndru yamba لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yapvo Ali Mhadji hafanya nayi. Eka huka humdjibu bo Idarusi, humdjibu Ali Mhadji Zuki waho eheli iyo, kiadabu na mastehi kisiasa, hau kipvondze mwe siasa, sha adabu na mastehi umredjeze, yo ukiri. Sha kena ka ukiri upve wana zidjo, wana zitoto, wadjo wadwamba ukana, pvanu we purunku, bahari hambwa yembwa. Ambe yembwa. Sha ritsidiwaze uka nyumeni pvanu. E mwana hanyu uwo, hatsodjuha, hatraité mndru dhwamana wa ntsi. Waziri mzamani hamtraité ivrogne. Hamtraité mlevi. Hamtraité na wuyi. Engudjo kahamba pvale mndru wola, hamrende ndrongoo hindri. Hata ka umtraité heli. Dhwamana, secrétaire général wahe djuwa. Epvala arende. Ye secrétaire général ya wahe djuwa yendo djuwa yambe uka pvanu, pvanu linu paha. Yapvo djangu ishiyo, hamba mi paha. Kudiwaza uka, pvala shayiri sha kibiro wakantsi shihulefisa. Kutsudjo uka. Owaheze mndru yapvo baisha juzi tsishiya ngapvo mndru. Mwananyasi tsuwa mwikoni yamba ukana. Pvale ya hibaze voti. Ulaumiwa yo parabole. Sha iyo hadisi yasa, iyo sujet sasa ya. Ono, ndrongoo za lafitsi. Yaani, owandru wasindiha, uwo yahe yapvo, bado wendji ngwa upande unu. Nesha tsonga udjo ukantsi yapvo udjitsaze harumwa shehiri, badi ndo wandru wao. Pvanu kapvatsi mwanama, mwandzani wangu ikao. Rika Komori, rika na ukaribu na mwishiliano wa hadju, hama Tosha Djohar. Olo hangu, c'est un grand frère. Niko mwandza. Sha ngamdjo uhantsi, o grand frère uwo, nindje harumwa logique nambe asha. Ipvanu bo Tosha kudjakaya, hula wakapvanyisa zitambaya na hindrini harumwa wandru wakahenda harumwa maandamano yanu. Halafu pvahe Kiki yaka usuivi, pvahe Fatahu yaka wangalia hata minuit. Aho lazima ndjuzise. Sha mkweli ntsina udja nambia pvanu Tosha nde mwanama. Sha tsimwambia zila ikao ngamdjuo. Sha ntsu amini uka ngudjo djuha yambe pvanu Musawi, wepuhu, bahari, tsamba zila. Ngedjo ubakishe heli yadjo udjeleza. Sha iyo tsi nde idjo kauriti ya nidje nimtsoze Tosha adabu. Hau nimtsoze Ali Mhadji adabu. Hama ndapvo nahamba, Ali Mhadji, c'est un grand frère ikao mi humstehi. Mi uamini ukana. Eka ngapvo wandru 10, harimwa entsi, wendza uwezo na akili, ngamdjo ka Ali Mhadji, yapvo nge wa tsanu. Ngamdjo. Sha isho tsena shinishangaza, e mndru mwendza ankili woyi, uparo Ali Mhadji mwendza stratégie, ya bala Azali hata enda mheza pvala yatsongeza Idrisi leo yadja yamtraité o purungu. Eka tsushinda yafanya stratégie ya sisi, au yambiye wa Komori, yaani, ngamina zila ikao, ngamamini, ngamwelewa. Iyo tsi nde idjo ka utsonga nimtsoze adabu, ngamdjo wambia ha zila nelewao. Sha ntsina udharau ye ankili ya Ali Mhadji, wala ubinadamu wahahe, wala wo undru wahahe, wala uwatwanya wahahe. Ntsina udharau. Parce que idjo djuzu ngufanya izo ha stratégie za kisiasa. Awo, wadjamalifu. Tsikandza niwelezeni, ukana, kamziya. Kamziya ezidwa. Ba izo tsi nde zihutadjiyao harimwa entsi yahatru. Kamziya bo yezi, bo uongozi, ba opposition, ketsubidi yake adui wahaho. Pvaho opposant, ketsubidi ola yake adui wahaho, kinafsia. Ngebidiyo, haina faida yontsi pia yaheze mpande zo mbili ike yahe raiya. Ngamrengwe bahati. Ukana, harumwa Komori rihundru bahati ngasina mze wahatru, Para Mshangama, ancien président de l'Assemblée. Ikao mengoni mwa ezitswa zendza ankili harumwa entsi. Mengoni mwa wanadamu wendza uwezo na utulivu wa kifikra. Mengoni mwa wanadamu wasauvé majeni wendji harumwa entsi. Mengoni mwa wandru ikao yeka ndo amba weyi ndopvi hau weyi ndopvi hau mwana wa fulani, eka ngawena ilmu na uwezo wa zila ikao nge lazimu uzifanye, ye uhupuse uzifanye. Ngari aminiyo ka wana wendji wahe ntsi walelwa ni mze wahatru Zuki watru Mshangama, Said Mshangama. Ngari aminiyo kana yentsi ngiyo na majaraha mendji, ipvirwa na majaraha mendji. Kedjaonesa ukana yapvo wesa wala wana ne imani. E imani ngiyo. Sha mwanadamu ye ukoseya. Ritsaha richanger système kedjakiri. Sha raili ngasi apvaha, wakati wanadamu ikao ngwafanyo msadjadja. Na ngari aminiyo uka emndru yadjoshinda, yahime yapare mabavu yanu pia, yawahe ntsi, wasauvé yentsi wakati rizambao unu, mndru yahe ntsi zembi yarendwa. nizo yafanyiwa, wake mahakama, yahe mahakama ho wandru waulwa wawawo ne indrini, e mndru udjo shinda yahentsi o wandru wanu yawambiye a, o wandru wawo waelewe ukaye ayinu ilawa mahala, woye upara mshangao. Wallahi l'adhim, ngamwambiyoni eza kweli. Ngamwambiyoni eza kweli. Eka mshangama kantsi ngwambo, ezitso ukiri. Harimwa e dola, harimwa e radio yahahe, eka hamba ze ndrongoo zinu ça va pas. Ala mshangama nguzambo, homu nenia. Haukana, wandru wao piya kapvatsi mndru mshangama tso humdjuwa. Mshangama, warumwa wakati wa Djohar, rambilwa makosa. Sha baada ya pvwata idje ihondre leo, kodjo amba harenge uongozi wa kisirikali. Yapvo yo ukiri, e mndru wanyamiza kado zindji afikiri na ngarionao e taratibu yahe hata leo. Ngarihuombao mze watru mshangama. Mtsidharawe makalima niyambao ya. Na mparane, mrenge siasa hama siasa hata wadjoka ubadiliha système. Be siasa mwiniko watsu stahiki, bo mze wahangu mshangama. Ngamrirendo nayi. Bwe lari furidja. Bo Zile. Bo Hassani Hamadi. Bo Tosha. Bo Fahami. Nano wasaya na tsuwa vumbuwa yapvo. Allah, Allah ye siasa mwirenge ya Komori. Mwinika wandru watsu stahiki. Ngendo yafanye mndru wa madji yangamize ntsi. Hauka apvaha ketsi za siasa. Na nge ambishiyao ka yo siasa. Ngizo za undjila na nguoni. Na ngambwao yo siasa. Na rika ufikiri siasa wo mbambandrano wa fikira. Wo mbambandrano wa afkari. Kapvatsi mwongozi waho wandru walo harimwa e opposition inu hata uwaswili wakati wa Abdallah yatsukose ntsi inu. Owarumao, no waruma, no wa opposeo, leo wambao ngwa opposeo. Kapvatsi yatsukose ntsi inu. Piya wandru waikosea. Yapvo ndo udjiredjeza dingoni, wandru wafanye hindru shambwao mkontsi wa réconciliation ya kweli. Eka e réconciliation iyo ifanyiha, o wandru wadjihosa. Risauve ntsi yahatru. He Elarifwe. He Bolero. He Mshangama, he Fahami, he wana wa siasa kamili mlo harimwa e Komori. Mrenge siasa mwivuriziza wandru watsu stahiki. E siasa irendeha, shononde ngedjo itsindze ye Komori. Uka haina djuha apvaha ngutsodjifanya mwa siasa. Ndjaparwa amba mi mwana wa siasa. Ngamwambo afkari, hiya ndrongo nipvembeyao, nifanyao hindru shambwao tahlil. Ndjadjidai ukana mi mwana wa siasa, ndjadjo subuti. Ndjadjidai uka mi opposant, iyo ntsi kiasi ya uka opposant. Ndjadjidai uka mi yezi, iyo raha ntsi. Mimi mwana mkomori nionao e madjanga yadjiriyo, madhwamana wa kisiasa, e mabana Bolero, e mabana Mshangama, e mabana Fahami, e mabana Mustafa Said Sheikh, e mabana Azali, e mabana Djaye, e mabana Kiki, e mabana wandru wa siasa walo ndani yahe ntsi, mrenge siasa, mwifanya shononde ngedjo imtsindzeni, hauka ngedjo utrende imtsindzeni. Mze watru Mshangama, kufanya mkontsi waho wandru, uwendza uwezo wasoma harimwa e dola yahatru, mwatowa wana hama nda wanu warumwao ni Idarusi, bo Idarusi mwaparana mwakantsi kindudu hazi kiwandru ikao ngwasikiniyao e maranya shitsi ndele marumbo yahao. Mwaredjeza ye ordre harimwa ye ntsi yahatru. Mwaitiya harimwa istikrari na utulivu. Mwatowa ze shida zinu. Bado ridjo una lisaada, hata wadjo do changer système. Aka mdjafanya heli inu, omwendo mwendao unu ngodjo mkaushiyani bo Idarusi. Omwendo mwendao unu ngodjo mkaushiyani bo Ali Mhadji. Omwendo mwendao unu ngodjo mkaushiyani bo mze wahangu Mshangama. Baishe kutsundjiya hondani yaheze ndrongoo zinu bo mze wahangu Mshangama. Sha Izo nihwelezao, haina wakati wandja siasa yo tsodo udungo dingoni. Yo kuna uparo shinda utrawe. Bo mze wahangu Mshangama, kuna uparo shinda utrawe siasa. Tafadhwali, uparo wandru wanu, hauka wandru wao pia ngwadjuao uka wena ankili, ngwadjuao uka usomo. Ngwadjuao uka we mwanadamu wawasaidia. Wende mndru wabaki yapvo. Wapare. Mkentsi. Ngaridjuao wandru wa Juwa wawalela, ngaridjuao wandru wa CRC wawalela, ngaridjuao wandru wa NTTCP wawalela, ngaridjuao, ngaridjuao, ngaridjuao. Yapvo bo mze wahatru Mshangama kuna udjua utrawa omndru wa madji unu. Karadhi wanenuo. Karadhi wanenuo. Ba Azali haka uhutosa. 1993, 94, Azali haka uhutosa. Na uparo amba ka ntsudjulana sha ngamdjulanao. Tafadhwali. Hauka ye wakati wadjo hareka uka handza tsike komanda, kadjadjo ka komanda wahe le jeshi. Yamdjua. Apvo karadhi bo mze wahangu Mshangama. Leo ritsidjerishiya maudu hupvulwa la marahoni. Ne mwanama mumtsudje ola ikao mi humstehi. Emana ngena mda, haina mbao ye udjinika haki. Sha, pvala wakati wandru wakaulaumu mndru fulani na mndru fulani na mndru fulani, hasibabu ndizo. She mwananyasi mumtsudje ola, maudu ngudjo dja hudunge wewe, oushao, yadunge Idarusi waye waye, edjumwa ushao, yarudi yadunge Belu, ndeheli iyo. Katsudjua uka pvala Idarusi, na Belu, na Azali, ngwao pvala, eyawa hantsi ndola yaka humtraité pour. Pvala mndru yarenda mndru zema, eka hade ya mndru, pvala uzingamanya, hauka mndru kadjudjibu. Pvala mndru ya urenda zema, mndru kadjudjibu. Eka wewe bo mwananyasi, warumwa ni Idarusi. Kudjaka udjokeya ka uhantsi harumwa sherisho, leo udo kantsi wetsaza wevumbwa ze pare, zatrilwa rangu Moroni hata Mtsudje, pvala ye aswili yahayo ye uparwa, Ali Mhadji, wo nde yakamwandzishi jimla, na pvwaka kamaliso efu yapvo. Sha mndru hama ndawe, mndru hama ndami, ne djatsi nde ziwani kamaliso efu. Hamba uka bo Musawi, usidja uhadjau, wallahi she nadjo djibu kamaliso efu. Haukana, ntsodjona uka woyi, zuki wangu handeya. Woyi zuki wangu, haka unamba izo yaka hwandza. Eka tsi ono, mndru hama Kolombo, ho Mtsudje, haniono djau dja watsoni pulazi dwa she nadjo mdjibu. Tsidjwamba aola zuki wangu. Yasoma, mwendza akili, yambe se pvala shahidwa shila pvala kahandza no mbele dua. Sha ngamhusomeso ndrongo bo Idarusi. E siasa yaho wakati wa Cheki, yaho wakati wa Ali Swalihi, yaho wakati wa Abdala, yaho wakati wa Johari, yaho wakati wa Taki, yaho wakati wa Tajidini, yaho wakati wa Azali, yaho wakati wa Sambi, yaho wakati wa Ikililu, izo rizionawo, omuda unu, karidja paro ziona harumwa zezi zapvira izo piya. Karidja paro ziona. Hauka wakati iyo, mwesheleyo, harumwa ezama za Johari, rika huishiliya emabana Tosha, wambe mba ndrongo ya maana. Rika huishiliya emabana Mshangama, wambe mba ndrongo ya maana. Wakati wa Taki, rika huishiliya wazee wahatru watukufu, mabana Abdillahi Mbaye. Wakati wo waka wanazidjana nde mabana Karihila. Rika uwaishiliya wambe ndrongo zendza maana. Ridjo wakati uwo, baada yapvo ridja rishiya Bolero, rishiya ze Abdou Mahdi, baisha Abdou Mahdi, ha? Ho Mdjamawe hakayo wakati wa Johari, hakayo wakati, sha, rika huishiya wandru ikao, baishe waka wanazidjana, sha weka urongoa ware, baishe ngwarongoao kidjewiri. Sha mndru udjua uka wano udjewiri wahao ngwarongoao na zipvimo za kiankili na namna ya urongoa. Rika huishiya Madame Saidiya wakati uwo. Rika huishiya Ze Abasi Djusu, Mnyezi Mungu namrehemu, yamlaze pvema mahala aliyo, rikawishiya wandru hama ndawo. Wakati wakaurongowa, mze wahatru Mustafa Said Shehi. Ntsudjuwa za bari hindri ni Mustafa Said Shehi, mze wahatru yaelewao le botsi la leo linu. Rikawishiliya, e mabana marehemu, Mnyezi Mungu namrehemu, Muzawar Abdallah. Weka urongowa kisiasa, wa urongowa kisiasa. Rikawishiliya, mabana, mwana mshe wa Président Cheikh, Said Omar. Haka waziri ya wakati wataki. O wandru wao weka urongowa. Baishe ngwarongowa kidjewiri, sha mndru tsodjo ka udjewiri unu wa ngorohao harumwa ilmu. Sha tsi leo, bo mze wahatru Mshangama. Mdje mbuliye ntsi yahatru ngerohorao, ha dzina la liberté. Azali wauwe hunu kapvatsi wo zamba. Wadhulumu hunu kapvatsi wo zamba. Ema opposant wadja tsena wamba wo ma opposant. Wamba wo ndrabo hunu kapvatsi wo waredjeza dingoni. Epvanu bo mze wahatru Mshangama ngolindo hata ndi. Na wallahi la adhimu ngodjo uzisiwa hosoni mwa Mungu bo mze wahatru Mshangama. Ngolindo hata ndi. Hoparo wandru wanu. Ngamdjoka ngapvo wandru watsodjwelewa. Hauka wo wandru ikao handza problème na mabaya. Azali ngudhulumu wandru hunu. Ema opposant ngwadhulumu wandru hunu. Pvao wandru wakantsi ngwadhulumianao hunu. Ye wandru waodje, ngwao hama misuhafu ya masera. Zidwa na udezana na fidjo, pvanu we purunku, pvanu we mbwa, pvanu ngawe na madhambi mendji, pvanu kutsi harumwa usilamu, pvanu we djau. Na pvalo wandru walanda wala wao. Apvo bo mze Mshangama, karadhi. Ufanye mparo waho wana haho wanu, haho wanashe waho wanu, haho wanazioni wahaho wanu, sha wapare. Ala kulli hali. Ngamdjoka, mimi wahaho dju. Hani, ndjapvembeya hata ze fikira ze mbili. Ndaishe ngawe na fikira djana. Sha ze mbili ndjazipvembeya mze wangu Mshangama. Sha ala kulli hali, ngam aminu ka izo nambao pvanu, ngebidi yo uzirenge ha utulivu, ha umakinifu, uzifikiri, parce que ngam aminu ka ndjadjitrompe, embapvi ntiti inu nahwambi. Pvaho wewe bo Idarusi, na muhentsi, danganyi wandru waduhazi, ngamdjo uziswa ni Mungu. Hentsi ze batani za udoru wandru wedeya. Na nawe pvaho, bo Ali Mhadji, na muhentsi. Na muhentsi bo Ali Mhadji hovumbuliana ndrongoo za nguoni, wakati sisi ngari mhutaudjiaoni, mritowe harimwa eshida rilo nayo. Ngam aminu kana, Ali Mhadji nge wastehilo, Ali Mhadji ye mndru wa maarifa, ye mndru wa binadamu, ye mndru wa haina. Ngam aminu. Sha ho we wapve. Sha hale. Na idjana hama dola ya hima ya traité. Baisha Ali Mhadji hamba, sha ngaridjuwao. Bo mbwa ya madzi, mndru tsodjo hambie mwana, mbwa ya madzi. Poronku. Pondra. Mndru djo hambie mwana. E mwana ngiyo na haki ha, mbaba hundeya. Bo mba. We ufana na purunku. Ye hambia ndo, Mnyezi Mungu haumbu purunku. Haumbu mwanadamu. هو الذي صوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. Uwo nde ya mumbani. Na haina yanikwa surwa, hanikwa ye surwa wa ndjema wahahe dju. Na ngena mndru yadjo umwandza hasibabu nde surwa ili. Iyo lazima. Mnyezi Mungu nde yaumba iyo. Kutsina droit utseshewe ukaye sura djau, sura djau. Mnyezi Mungu nde yariumba. Hoka, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ewa kayiro hanyu dju, harumwa nyi wanadamu pia, nde umndro. Sha tsi nde mudu, hau nde mkudu, hau nde wa joni, hau nde wa veri. Pia, yapvo ketsubidi. Eka mi ndawe bo Idarusi, tsidjo tsaha, e mwana Ali Mhadji samaha. Hauka ola tsi Ali Mhadji Mshuwani. Ola Ali Mhadji wahe Hambu, ola Ali Mhadji wahe Ngazidja, ola Ali Mhadji wahe Komori, ola Ali Mhadji, taban, waho wanadamu kamili. Hauka hanshi pvondze, hafanya hazi pvondze, hanshi ndani. Eka mi ndawe bo Idarusi, tsidjo ziya ye flou yahe utsovu adabu mikao ngamulelao. Hauka kazidjalingana nawe, zuki wangu Idarusi. Kazidjalingana nawe. Yamba uka, we tsi bana Ali Mhadji, wewe rangu Idarusi ngodju. Uka Ali Mwahadji yena kiasi ya uwezo. Sino wende wadjoka uheza Azali baba. Sha uka wasifadheri ndrongo za dima na hindrini. Yo ilmu. Ngari hustehi yo. Sha na mdru ambiyo wandru wanu we Mndjuwani. Mdru atsi ndo amba pvala mi ndani na pvala tsi ndaye. Pvanu ngaridjulanao sontsi piya bo Idarusi. We mdru wa adabu, omuda waho ntsi piya. Ntsudjuwa ezilo ghaibuni, uka we ndo rongoza wandru nayi hau kitso pvwa adabu yo ntsuidjuwa. Sha mimi, wakati nsoma o Fraternité. Tsikanda mi na famiyi zindji zanyu, kina Abu Mwarabu, kina Abdillahi, watsomo ndami nao. Kina Riziki na wasaya. Sha, wakati rilo Fraternité, sha ika ngodjo mdehula. Sha mdru akauona mwanadamu mwendza adabu na utulivu. Na mastehi. Sha iyo kena hutswa wandru ho hunika uyi leo wo ulo harumwa yezi. Sha ze ndrongo, emdru dungo yena we zifanya, kazidjalingana na we hauka ngazihunika opvandabi. Ali Mwahadji akoseya. Si wananya wanashe wahe, ikao, si udjuwa uhadisi sina ye rimnike sheo shahahe, wo ridjuwa we sheo shahahe. Si uwo Ngazidjani. Rimwambiya uka tsi djao. Ha amani na usalama. Djeheli yakaye ntsihu ye mdru uko uka wena ye yadjuha, yadeya. E secrétaire général wa parti, ancien ministre, kado mbili. Yamdeya, sha kapvatsi yalaani ze ndrongo izo. Bimaana mdru woyi, ngufanyo ze batwini zinu yendo djibulwa, ngutsoruda djuha kazazasa yahamba sha tsambwa djao. Na pvala yeye nde urongowe namna itso yastahiki. Na hunu, ngufinihwa zembi ka weye zinga mwifanya una unyanyasa wanu, na utra wandru harumwa mashaka. Awo widzi windji. Iyo tsi ndrongo yazishihani ha muda wa maha mitsanu Colonel Azali warenga entsi. Entsi si ngamani. Ndjana uka kapvatsi pare, sha, rangu mahakama, rangu ndrongo. Masikini majuji, ngwadeziwao, ka ngwaodjao, ngwaodjao, na pvala, wende watrilwa harumwa msarafa sho na problème zishiwi na djana, ngwapviro welaumilwa tsena, na pvala hunu tsena wando, hani, mdanganyo. Apvo mze Mshangama, kurenge wo mpira unu, wa uresa, wandru wasuluhishana, raka wadzima, radiwaza owidzi wafanyiwa ne mazuki watru ye maha yapvira piya, ba kodjo shinda dje ne ziwi zili. Kapvatsi udjo shinda hata ziwi zili. Hauka ndjelewa. Otso djo uhuru, urenge riyali. Swabili huwa ono ngwendo hemi. Na pvala ukodo la hebi hata. Apvo, kwezi zuki watru. Mze wahatru, mdjomba hatru. Mshangama. Wallahi, wo mpira unu ngaweno. Ngawe sujet ya Hamada Madi Bolero, zuki watru mtukufu. Ikao iyo nge bidi yo rindji ye mbali tsena, sha tsi leo. Ha ndrabo zindji ikao ngazambwao na mafitsi mendji. E bidi yo ridje rindji, ala kulli hal. Rambe mbapvi rudjo ushinda. Hosoni mwa uongozi wahahe ya endelea nuwo harumwa entsi, hata idje ihondre leo, ne mafumu yako urewayo. Rambe izo ridjuwao. Eka zo mbi ngaridjo hamba zo mbi, eka zo ndjema ngaridjo hamba zo ndjema. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين. وبالله التوفيق.